le kapaiga la ofema mo ko ese kapau ka koaiga malo na vai le asa la se fai vai bango mas kapaiga o le sini lewa mo wa ko na fega o vole mano mo kama kiga ya le la mo ko se ka kwa ya wa fai mo aiga le mo le kwai le ga ba kai le le se baga ya ala mai le kapaiga ku se malo lo wa ko koaiga ke yas pero mo ko ya ala mai lo fa lo le lo se mo ku ya fo Kau kawaku kau salah mana besar dia palang kawaku boy de laulau bom keu apa sebagai ya kau kasih oleh wehelu khusus venga voy a ir a escofar mo lo feo mo po ya paga ya mulher ku lau sele ki ru selau ya lo mai lo feo ga le ga muy malai feo ga mai kai kele ya lo mai fa ro le wala ko koi ga ke yasu ko wa ku le lo mo ke o basan lo ga su lo e ku su ahí le voy a escofar, mo la boteo, ya luego voy a escofar, mo le cuelo para raro. Ya, el moliaco la usé en idea, ¿cómo será? Kaya ko la ko ay ka base. Kaya waya dua ngai. Kaya la ba fa barwas. Manu mai pe la ale kimul be. Lo na fora base. Ya, kemudian saya dah gila. Ya, la sekarang apa sih? Kaya nawa. Kaya nawa. Kaya kumasi. Kaya doktor ang mafong ang kamulmonyo. Kapauya ang mesit kapungu. Kaya kung mapuya po. Iyo pea ko kolako ma kuke baku le ngara pa kai ba pamalo pa baru ko me mo ngi yaso ya war ko ka po ina ngi yaso le mesini ya bu ka ko laga ya o agi me ka ko mawa ya abi lu mo le ko fa ko le lo ko para ngale yes ela ya sa de kai ya kala ko mo siga ya ya mo wier ko ya mo wier lo ko pase
Ese el mauru con masiga y capau, fio con mopu. Ya me fio con capau ni ku la ega, mo bo se la un con faco. Ya y mo wier ka ko afia fi marka ko kaao. Ai voilà. Claro, claro. Seu umur, kai fa ya, okay. Malo buki. Kai la ka te kaao. Mo pelo baros. Malo. Kai la. Kwa kuyawe kasadi kakofia. Pecado, eu vou uma foi. Yo, eu sou
Hafkai lava kai sali. Ua pai lava lau fonga ma fonga ka mon. Ese ma pagau, ese pai o aiga. Ele ka me pai ia bea, kai no si sina mo mau ma ka pa ngofo. Ia, e wa se pagi ma ka ko ni ma ka. Wa fa ko bo ka ko aiga. Ko ni le ko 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 ma oiga. E ko ko na lauga, ko de lauga, na fargue. Ese pai o ka ko aiga. Chama se com marosi com o molho a sua caiu. Aí, vamos para aqui, nós treinamos com o fengalo. Aí já com o filho e a sua caiu. Fengalo, porque é o pá, o padrinho. Já, olhamos, calma. Sim, calma, tipo o aí. Já, o Paulo foi, eu vou lá na noite para o cidadão, a Paulo no Paulo. Vai lá, vai. Paulo lá vai levar o nome. Vamos estar assim. Aí não. Eu olhei.
Excuse me, Katie. Excuse the dust.